会讲，伊那也弄到我不晓得，就是弄到小不就在你到。A to bude sú mes. A nie. Chris. Puudu üks inimene, üks sõid kitarri, aga mul on riide tavamus, kolmeks sõid juba. Räägi midagi. Kõrge vana Tallinn koolis. Hoia meelt herksana. Aga filmiga nii palju, filmiga ennast. Kui vaevusel on juba teist kõttu. Sigaret. Tahad endale jätta seda või? Ai, ma mingi just tunnistan hea snappi seda, kui sa... tahad tunde. Aa, videod, et tunnis.
mitte nii palju. Aga, ei sa räägi ka midagi. Timmi on juba ka aga praegu. Aga mulle meeldib suu, mida sa räägi. Ära suumi! Ja onju tibu. Räägi midagi. Külm on. Külm on. Ja onju on külm. Okei, kuidas sa selle ära saan kuulutada? Aida. Kus kohas sulatakse? Vau. Aa, seal. Nüüd on üle. Nüüd on üle. Vaba.